pirotecnia. Y entonces vamos a estar con nuestra prima. Van a venir en 1, 2, 3. Hola chicos. Saluden. Ya dije. Emily y Jenny. Soy Jenny. Soy Emily. Ok, y vamos a hacer slime. Ya tenemos el glue, el pegamento, vamos a poner colores rojo. Yo ya le puse el color hace rato. Esto parece como dorado. Ok, el mío va a ser como verde, igualito como Voy a descubrir los colores. Voy a poner uno más. no sé qué color. Retira toda la pintura. ¡Ay, no somos ¡Ay, esto es muy chistoso! ¡Lo siento! Ok, ya. ¿De qué? Bro, este es green o este es. ¡Es verde! Bro, pues mira negro. ¡No, mi cuchara! Bueno, Perdón, chicos. estamos haciendo slime. Es que algo muy chistoso, lo siento. Me voy a limpiar. Bro, crezco más. Lo siento. Lo voy a limpiar. ¿Por qué? El mío va a ser verde oscuro. El azúcar ya está. El azúcar ya está. Lávate las manos, Faye. Hola, estamos en un nudo. Ok, vamos a seguir bien. ¿De qué color va a ser el tuyo, Jenny? Verde, porque yo no escogí el color. ¿Ah? No, verde como mis labios. ¿Te parece del Grinch? ¡Ay, Mi cabello está toda verde. no le eché verde, ¿eh? Mira, ¿qué pasa si le echo un poquito de ¿Eché hielo? verde? Quiero que le eché Le verde. voy a echar un poquito de hielo. Este no ya no te parece rojo. Ay, porque está muy sucio. Este lo está haciendo bonito. Gracias. Gracias, Jenny. Gracias, Jenny. Nuestra prima. Tiene 16 años. Emily tiene 12 años. Yo tengo 9, Tati tiene 6 y Dani tiene 8. Pero le eché hielo y no pasó nada. Oh, y le eché un poquitito más. Voy a hacer como que es el color de Tati. Voy a hacer como que es el color de Tati y ese es el color. Pero el tatino está bien clarito. Sí, porque usó amarillo. Creo que también voy a usar amarillo. A ver qué hace también. ¿Cómo entiendes ese color? Yo también le puse un poquito amarillo, pero el mío se mira oscuro. La de Emily se parece como rojo rosa. Sí. Que así me mira el slime, todo Me raro. parece chulillo. Le voy a echar más. Uy, No puedo aguantar esto. puedo volar. Le eché mucho. Mira el mío. Está bien clarito. Mira el mío. También está chapísimo. Mira, el mío se está haciendo rojo más. No está más chapísimo. ¿Qué no le puedo echar? ¿Rojo? No le eché eso. Right. Sí me quedó también la cuchara. Ok, ay. Ok, ¿cómo va a ir el slime? Pues, Eso es amarillo. ¿ya terminó de mezclar? No. Voy a... Ok, este es el arte, baby, chicos. La Para que se haga el slime, tienen que poner un poquito primero. Le voy a echar un poco de manchas. Cuando ya terminen su Ay, otra vez. Ahora sí, que se haga de tú. ¡Ay, ten cuidado! Todavía falta. Hola, ¿qué color es? A ver, yo también lo ocupo. Pero como ¿Qué? voy a hacer color marrón, yo también lo ocupo. Ten. ¿Le echo? Pero no mucho. Me dices cuando ya. ¡Oh! Ya. Ok, no sé qué sea esto, pero lo mezclo. Sí. Hola, se mira muy raro. Nunca he hecho slime. No se está haciendo el slime. Yo tampoco no he hecho, nunca he hecho slime en mi vida. ¿Verdad, Tati? Quiero que se haga slime. ¡Hola, mío! Mira Yo cómo se tengo un poquito más. Pero el mío ya se está haciendo sticky, mira. Para este igual como el tuyo, parece molcajete. Necesito lápiz. Guacamole, dime.
se pasarle. Ok. ¿Ya te estoy haciendo slime o no el mío? Segunda opción, chicos. Creo que este activator no sirvió, entonces vamos a usar este que es para los lentes de contacto. Mira, está todo lejos. Este debería de servir. Mira el mío. Ya. Mézclalo. Échale. Huele como un poco raro adentro. Oh, siento algo como así frío. Por eso sigue mezclando, si no se va a deshacer. Ok. Y ahora vamos a... Ya se va a hacer el slime. También Yeah, el mío, dale like. ¡Oh, mira! Mira el mío también, mira. No me el pantalón. Oh. No pasa nada. Esto será muy chido. Ay, mira mi amigo. Si esto se convierte en slime, Yo que hice ocupan ponerle más. Si quieren, yo El ocupo mío más. no, ya no le ocupas. no manches, ya se va a meter en el slime. Mira, a mí me parece que se había convertido. Necesito de ese. Pero tienes que mezclar un poco más para que el slime se seque un poco. Para que ya se... Pues se lo pongo un poquito. No manches, mira esto. Mézclale mucho. Mira esto. Mira slime. ¡Hola! El mío Ok. también no. ¡Ay, qué ¡Oh, le está haciendo like! El mío ya se me hizo El slime. mío te lo llenó. Wow. El mío todavía está un poco pegado. Échale. Está. poquito más. Le voy a mezclar un poco. El mío no está haciendo nada de slime. Le voy a mezclar un poco. Ay, me tengo que limpiar otra vez. Mézclale. ¿Quieres que te eche más? Sí. Ya se hizo, creo. Todavía está muy Ay, pegado. ay, No toques. Ya lo tengo. Ahí está. Ah, mi servilleta. El mío ya se hizo Yay. Katy fue la primera. Los ganó. Ese slime. Hola. Nadie me lo va a tocar en la noche ni en el día. Y Ya, cuando sea de la noche toqué. voy a entrar Ya la al toqué, cuarto y te Katy, voy a ya. tocar. ¡Guau! ¿Qué es esto? Está muy... El de Jenny ya está. Ya se me convirtió en slime el mío también. Tercero. El mío no. Échale ¿Por qué no más. lo tocas y ya? Solo va a estar pegajoso. El mío Creo que todo ¡Pegajoso mi Pero slime! el mío todavía no está. Está muy frío el Ocupa slime. más. Ajá. Imagínate que le más glue. Slime. Slime. No, ese no le pongas. Ah, sorry. Solo Slime. No manches. porque ese no sirve. Me estoy ensuciando. Está bien. Me estoy ensuciando. ¿Por qué te está muy Hello. pegado? ¿Por qué le pusiste El mío está muy Mucho glue. frío. mucho? Ay, ay. ¿Qué es esto? Se pega. Ay. Creo que Emily ponle más el. Yo soy el que ocupo más. Ay, Ay, no. Chasco. No, seguro se por el color y por el. ¿Cómo se llama? Por todos los colores que le pusiste. Le puse nada más. El Tatiana se está tirando. Pero lo bueno que no se pega. Sí se pega. A ver, mezclalo tú. Pues no se pegó Tengo que limpiar. Creo que tú copas todavía más activador. ¿Quién? A ti. Ya, Mira. ahorita vuelvo. Solo está slimy. Realmente no está para nada. Esta es la de Está Dani, ¿qué es esto? El de Dani no se va a hacer. Creo que ocupas que empezar de nuevo. mucho mejor. Mira, Liz, ya está más mejor. Ok. No sé qué decirte primero. ¿Qué hago? Mira, ya terminé mi ¿Te slime. quieres echar? Mira, está muy A mal. ver. Dame un poco. Mi slime. Me eché todo. Mi slime de marrón. Yo. Dani. A ver qué va a pasar. Ya es muy pegajoso el mío, pero. ¿Qué es eso? Esto no es el slime. Mira el tuyo. Mira el mío. Uy.
Wow. Ay, Se Yo atascó. ocupo, ¿verdad? solo pongo aquí. Ocupo más algo. Soy pegajoso otra vez. Se Como que es lo que ocupo. Ay, creo que el tuyo fue un fracaso total. Me tengo que lavar las manos otra vez. Ocupo papel. ¡No! Se mezclan en slime, Emily. No. Ya lo mezclaron. Ya. Esto es un tiradero. Y si le echamos más color, a ver si funciona. No, por Ah, favor, ¿qué el es color esto? fue el problema. Ay, otra vez. Entonces le echamos más glue. Creo que tira esto y empiezan de nuevo. No. Así voy a seguir todo el tiempo hasta que se haga. No se lo va a hacer. Pero así se hace poquito. Ocupo como un poco de glue. Por fin. No ocupas nada. Ya lo mezclé. Empieza desde nuevo si quieres usar el mío. Ok. Ok, por fin ya regresé. ¿Y esto qué hago? ¿Lo tiro en la basura o me lo Mira, como? ¿cómo? ¿Me puedo comer todo esto? No, mami. Cochino slime. Ay, no, sí sirvió. ¿Qué es eso, Blue? Digo que voy a empezar todo otra vez. A ver. No mezclé. Dani, estás pegando el papel a mi slime. Sorry. ver. Chicos, el mío fue un fracaso. Entonces tengo que empezar todo otra vez por esto que no quiero ver cerca. Sí, que no. El mío fue total fracaso. Ya terminé mi slime. Yeah. ¿Qué parece que parece vómito, no? Este es mío. Parece mucho vómito. Ay, Mira, ¿Ves? míralo. Por eso. Mira, todo un fracaso. Sorry. Ok, vamos a empezar otra vez. Ahí está ya. Dani, va a comenzar tú otra vez. ¿En serio? Ya. ¿En serio? Acá. A ver, le echo el color. Solo 2 gotitas de color. Dos gotitas. Porque tenemos que apresurarle porque el video ya está muy largo. No manches. Ok, chicos. 1, 2. Ya. Ay, eché muchos. No se me endece, güey. Ah. Entonces lo que voy a hacer es esperar y ya. Ok, chicos, voy a empezar todo otra vez. Dani, ¿por Porque- qué tienes slime en la boca? Tienes slime aquí. ¿Quién quiere tocar el mío? Yo. Digo, nadie. Entonces, parece vómito. Dani, párale. Ay, no me gusta el color. A ver, mézclalo con este. Mézclalo con ese, Dani. Voy a tratar. Sí, ¿Me das un papel? ¡Ah! ¡Oh, no! ¡Una burbuja! Please, agarra las servilletas para Dani, por favor. ¿La servilleta, chicos? ¿Allí? ¿Qué es el otro? Tengo que Ya mezclar. encontré una. ¡Ah! Ok, Te voy a ¡Burbuja! ¿Quieren verla? Mira, ahí se mira. ¿Cómo hace una burbuja? Burbuja, va a ser. El que estoy puntando es el slime que le hizo burbuja. Vamos a mover este. El que estoy puntando es la burbuja. El que estoy puntando es la burbuja, ¿ok? Burbuja, burbuja, burbuja. Yeah, yeah. Ay, ay, vas a hacer la mesa. Ahorita la vas a limpiar tú. No es igual. Mira, aquí. La pones. Yo no lo quiero tan clarito. Dani. Yo no lo quiero tan clarito. ¡Aquí ya parece el video! Mira. Haces aquí. Ok, ya, parece que ya. Luego. Vamos. ¡Ah! A ver, ok, ocupamos este. Sí. A ver. ¡Échale, niño! Ya le eché. Ok, entonces mezclalo. Al medio ya casi va a estar. Ocupamos más el medio. Slime. Creo que Dani está muy pegajoso. El mío. ¿Me pueden dar Sigue mezclando. Ya casi terminamos el video, chicos. Entonces, dale like, suscríbete y dale
terminar. No parece nada de slime. Pues solo mezclalo, solo échale más. Sigue mezclando. Tenemos que acabar este video. Ay, no puedo. Bueno chicos, no sé por qué. Creo que no. Es un fracaso. Pero todos los- voy a seguir a ver. Todos los niños y niñas. Si lo logro, le dan like. Y si Eso no sí. lo logro, pues no sé. Ay. Denle like también. O Porque sea, vas a estar muy triste. si no lo logro, pues suscríbanse. ¡Oh! ¡Oh, muy feliz! Y si todos logran suscríbanse y dale like. A ver, ven. No se ve hecho nada, mira, mira. ¿Pero por qué? Porque yo logré el mío, Emily, Tati, Jenny, solo falta darle un this. Mézclalo. Mézclalo, mézclalo. Tati, ya pasa ese ruido, ya hiciste como 100 años. Mira. ¡Wolo! Ay, Tatiana. Ahora puedo hacer ahora. Ay, Ya se hizo, ya se hizo. porque me Sigue mezclando, sigue Ya. mezclando. Ya se va a hacer, ya se va a hacer. Creo que fue eso. Dani ya se va a hacer. No te vamos a hacer más. No, ya, sin ese. Vamos a terminar este video, Dani ya va a Dale darle like. No sé. Ay, no puedo. Pues, a ver, yo le hago. No. Ya se hizo, creo que mi like porque el otro fue un fracaso acá. Parece que este ya se hizo. No. No, no sé. Parece tripas. Sí, es verdad. ¿Tú crees que comes más de este? Ay, me voy a sentar aquí. Pues un poquito. Ya. Y de este creo que Ese ya. es slime. Este tampoco sirvió. No sé qué pasó. ¿Dónde mis trastes? Parece que los dos nos sirvieron. Emily, ¿me puedes estar Ay, ay, sirviendo por slime. favor? Ay, voy. Con los cables. Parece que ya. A ver, usaré el mío. Ya. Si quieres, sácalo y ponlo en la mesa y empieza a mezclarlo en la mesa con tus manos. Y si le falta más, te le pongo más. El que está justo acá. Perdí pase ese ruido. Así lo mezclo. Con tus manos juega con él para que se haga. Dani, no hagas nada. Fracaso. Dani ya se hizo su slime. Ya tengo mi slime verde. Ya se terminó el video. Lo que falta